N ga na tandan ke haramunte ɲaana, Allah ma ko, an xa ta haramunte, an na kaman botu. Sere n ga na tandan ke halale ɲa, an xa ta halale ɲa, Allah ma ko, an na kaman botu. Betiyen ke ya. Fare ŋa sallallahu alaihi wasallam ke ŋa Adi ibn Hatim radiyallahu anhu, a ga ro silama ko. Allah ga ye gari, Allah yen xara, اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله. Fare ŋa ri ke xaye xara, am har du tar sigindi. A ta Allah fare ŋa to ma ɲi batta. O ma ɲi, o modi ni batta. O ma ɲi o batta no batta. Yahudiya ni ma ɲi ti ma ɲi modi ni batta. Wa nasara ma ti batta no batta. Fare tira ŋa sallallahu alaihi wasallam. A ti ma ɲi fo ŋa haramu ba, xa na haramu ba, a ta hange. I ma ɲi fo n denni ni xa ga denni ba ta hange, a ti kan betiyen. Ke ar ken halale ɲa, ken harame o kura kenti ken. Halale ni ke be Allah gir ɲa halala di fare ŋa, harame ni ke be Allah di fare ŋa ɲa harame. Naam, idan, sere maxa sere tigi an ga batta, a xa soro ŋa, o kon sima muru batte ɲa ke be gir solle mban sigini. Sere ɲi me amma kam, an ga batta, an ga Allah allen to kono. A ga ti ke be ta, ka ti ke be ta ke ɲaana, ɲa ko ti fode. A ga ti ke be ta ke ɲaana. Ken bire an da kama ɲa, an ga ri tigi na ɲa beti fo. An da Allah na me ɲi no yawmal qiyama. Illa ga kan sikalla baten. فإن تولوا, o ga ri xa xiri nan to na Allah bane, Allah bane ya ɲa kamane, o na bane botu. Xa ga ri xa falle koy. فقولوا, xa nan ti, silam ni xa nan ti daga, ku be ni ga ri falle koy. Allah bane batte ke ya. فقولوا اشهدوا بأنا مسلمون. Xa ga bara tu xa ya ni kamane ke be daga. Xa ga bara betiyunde be ni kamane ke be bandaga. O ku dunga daga kamane gan ka way kom a ko ya. O dunga daga nan ton betiyunde be ni a kan Allah bane ya. والدليل شهادة أن محمدا رسول الله. Nan tere nan ti Muhammad Allah fare ya sallallahu alaihi wasallama. قوله سبحانه, Allah ga dari, لقد جاءكم, a ri katta xay. Arab ni ban fere, a ri katta xay hada muro mundo jinne ni cuway.